Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg uas sawv daws sam sim nyob rau saum huab cua los yog saum YouTube lub sij hawm no. Tam sim no lub ntiaj teb ntawm no mas nws ntxhov quav niab rau txoj kev mob kev ntsaj thiab txoj kev ntshai kev ceeb ntawm sawv daws, ua rau sawv daws mas yeej muaj kev nyuaj siab txhua txhua lub teb chaws hauv lub lawj koj xwb ntawm no tag nrho. Tiam sis ua ntej ntawm no kuv yuav los tham rau sawv daws, kuv kuj nqa tau ib poom tshuaj no yom. No yog uas ib poom tshuaj qhab xwab na, tshuaj tua kab mob ntawm tej ib ce tej tes tej taw no yom. Yog li peb los tua ua ke, tsam ib pliag ces tham ces ho ya hauv xov tooj no tuaj rau sawv daws thiab na. Peb los pleev ua ke na, pleev li no kom nws tua kab mob rau yus tus kheej thiab. Tej thaum tsam koj ho tsis nco qab ces koj ho muab los kov qhov ntswg li no ces nws ho nkag rau hauv yus lub cev thiab yom. Qhov no yog kev pov thaiv tiv thaiv los ntawm sawv daws nyob ntawm koj nyiam thiab kuv nyiam, koj yuav siv hom twg los tau tag nrho na. Tiam sis hnub no kuv tuaj rau saum huab cua no tuaj ntsib ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws thoob plaws hauv lub lawj koj xwb ntawm no, mas kuv kuj hnyav siab thiab los yog hais tias kuv kuj me siab rau qhov peb txoj kev sib hlub. Zoo nkaus li muaj tus kab mob no los, tus phab nyaj tuag aws na, tus kab mob tuag aws no los ces ua rau peb sawv daws tsis txawj sib hlub lawm. Yuav ua rau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws yuav muaj kev sib ntxub thiab sib cais, haj yam yuav tsis muaj kev sib hlub li yav ntuj thaum ub lawm. Kuv pom hais tias tus kab mob tuag aws no nws yog ib tug vib ib tug swv los yog ib tug cais sawv daws loj tshaj plaws nyob rau lub lawj koj xwb ntawm no. Tiam sis ib tsoom niam tsoom txiv nej txhob ntshai thiab, tus kab mob ntawm no nws tsuas kis tau li 1 mev ncig ntawm koj no xwb thiab. Los yog hais tias nws tsuas kis tau tus neeg ua pa sib tham thiab tuav tau, yam li lawv ua pa es nws poob lawm lawv txham lawv hnoos poob los es kis tau xwb thiab. Mas kuv kuj pom coob leej ntau tus kuj yog muaj txoj kev sib cais sib cav sib ceg thiab kev ua plaub ua ntug, kev tsis sib haum xeeb, kev tsis txawj sib hlub, ntau tsav ntau yam tso rau Facebook, YouTube los yog hais tias sawv daws nyob rau tom zej tom zos tom vaj tom tsev sawv daws yeej ua li ntawd. Yog li kuv kuj hnyav siab thiab kuv thiaj li tuaj tham pem los yog taug xaiv rau saum huab cua no, es kom ib tsoom niam tsoom txiv nej nyob tom vaj tom tsev nej tuaj tsis tau laj tau kam ua tsis tau qav tau num los thov kom nej ua tib zoo xav thiab es kom peb txoj kev sib hlub nyob hauv lub ntiaj teb no kom tsis tag tsis kawg los yav tom ntej. Mas kuv kuj xav lawm hais tias yuav tuaj ntsib sawv daws rau saum huab cua no vim rau qhov hais tias yuav tuaj mus sib cuag sib tham los ntshe sawv daws yuav tsis txais tos lub sij hawm no na. Yog li kuv thiaj tuaj rau saum huab cua no vim rau qhov hais tias nyob rau ntawm peb zej peb zos peb teb peb chaw ntawm Nplog teb ntawm no mas tab tom muaj cov kab mob no los tsis coob tab sis mas ua rau sawv daws yeej ntshai kawg kiag. Ib txhia niam txiv kuj khiav mus nyob rau nruab liaj nruab teb, khiav mus rau nruab zoov nruab tsuag, mus nyob rau pem tes toj siab, mus haus dej toj siab xwb thiab. Los li cas los yeej zoo tag nrho, tiam sis tshuav ib tsoom niam tsoom txiv uas tseem nyob rau nram zej zog nroog loj los yog nyob rau tej zej zog sawv daws kuj txawm tsis tshua txawj sib hlub lawm. Koj los ntshai kuv, kuv los ntshai koj, koj los ntshai tsam ib pliag kuv muaj mob, kuv los ntshai tsam koj muaj mob, ua rau peb txoj kev sib hlub sawv daws yuav deb lawm zuj zus, thiab ua rau sawv daws tsis txawj sib hais lus ces yuav muaj plaub muaj ntug thiab yuav muaj txoj kev tsis sib haum xeeb. Yog li tus nywj ntawm txoj kab mob kev nkeeg uas tuag aws ntawm no kuj yog los cais peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws loj tshaj plaws li, ua rau sawv daws cia li tsis sib hlub thiab sawv daws cia li sib cais sib ntxub kawg kiag li lawm. Vim rau qhov hais tias ib txhia tuaj los yus tsis txais tos lawv thiab tsis nrog lawv tham npaum nkaus li lawv yog dab xwb thiab. Lub sij hawm no cov coj kev cai li cas los yeej muaj ua txoj kev cai raws li lawv nyiam. Cov coj kev cai qub txawm mus fiv yeem cuaj lub yeem kaum lub yeem, qhov ntawd yog lawv li teeb meem es txhob sib cav sib ceg na. Ho cov mus ntseeg li Vaj Yexus lawv lawm los lawv mus thov ntuj thov teb, qhov ntawd yog lawv li teeb meem es peb tsis txhob sib cav sib ceg sib thuam lawm. kuv paub los thiab kuv pom mas sawv daws yeej muaj lus sib cav sib ceg ua ntu zus rau saum huab cua los yog YouTube thiab muaj kev tsis sib haum xeeb txog tej phooj tej ywg ib txhiab ib txhis yeej ib txwm puag xwb pwg. Tiam sis hnub no koj tuaj ntawm kuv los kuv tsis xav nrog koj tham, kuv tuaj ntawm koj los koj tsis xav nrog kuv tham, mas kuv paub lawm hais tias tus kab mob tuag awm ntawm no ua rau sawv daws txoj kev sib hlub cia li deb lawm zuj zus, thiab ua tej phooj tej ywg yeej tsis pw siab thiab yeej tsis xav sib ntoj sib thuv, tsis xav sib pab lawm. Txawm muaj ib rooj plaub rooj ntug, muaj ib rooj xaiv rooj lus los sawv daws cia li tsis xav mus tham plaub tham ntug, tso rau tej niam tej txiv los tej kwv tej tij sawv daws sib cav sib ceg thoob plaws lub ntiaj teb ntawm no. Twb tsis hais koj yim thiab kuv yim, hais kiag hais tias yus ib cuab ib yim xwb ib khub niam txiv no tseem sib cav sib ceg qees. Xws li peb cov uas raug tuaj ua hauj lwm li no los peb tseem tsis laib so hauj lwm thiab, tseem tuaj hauj lwm rov qab mus txog vaj txog tsev mas poj niam me nyuam yeej xav muab yus cais tsis xav pub nrog lawv nyob. Qhov ntawd yog lawv txoj kev ntshai thiab txoj kev ceeb uas peb muab hais rau saum huab cua thiab xov xwm ib txhia mas muab hais loj dhau hwv lawm thiab ua rau sawv daws haj yam ntshai thiab. Tab sis nco ntsoov li cas los peb ib tsoom txiv nej yuav muaj lub tswv yim los yog tias nej yuav tau mus khwv nyiaj khwv txiaj, los yog mus ua dag ua zog, los yog hais tias mus liaj mus teb rov los txog nco ntsoov tua kab mob ntawm nej tus kheej xws li tes taw thiab da dej thiab txhuam ib ce ntawm koj tus kheej, koj tej khaub ncaws tsum hle cia rau tom tej qhov chaw uas yuav ntxhua khaub ncaws, mas koj mam rov los ntsib koj cov poj niam me nyuam. Qhov no yog ib qho kev tiv thaiv ntawm sawv daws na. Kuv kuj paub thiab pom hais tias sawv daws muaj ib txhia niam tsev kuj yog hais tias tus txiv tsis kam fiv yeem, tus niam kom fiv yeem, yog li nkawd kuj muaj xaiv muaj lus sib cav sib ceg, tau sib nrauj sib tso los yog hais tias tau khiav mus rau neej rau tsav muaj plaub muaj ntug uas hais tsis txawj tag txog niaj hnub niam no los kuj yeej muaj. Ho ib txhia sib cav sib ceg dub ntsej muag dub ncwb nciab tsis xav sib ntsia. Koj hais lus rau kuv los koj ntshai tsam kuv muaj mob, kuv hais lus rau koj los kuv ntshai tsam koj muaj mob. Qhov no yog qhov tseem ceeb ua rau peb cuab yim neej tej niam tej txiv, tej kwv tej tij, tej phooj tej ywg sawv daws txoj kev sib hlub cia li ploj thiab tag mus lawm zuj zus, ua rau sawv daws cia li sib ntxub thiab tsis sib pw siab, koj tsis ntseeg kuv, kuv tsis ntseeg koj, ua li no lawm zuj zus. Yog li kuv xav thov kom ib tsoom niam tsoom txiv nej sawv daws ua zoo xav thiab yom. Yeej paub hais tias muaj kab mob, tiam sis cov kab mob ntawm no nej ua zoo xav zoo zoo. Lawv sawv daws yeej tawm rau YouTube, Facebook ntau ntau yam, lawv yeej qhia txog hais tias tus kab mob ntawm no pib li cas thiab xaus li cas. Yog nej ho tsis tau nkag siab, nej ho ntshai ib yam li peb xav tias tsam yog zoo yam dab, los yog zoo ib yam li tej khaub thuas tej nws yuav los nrog huab nrog cua, los yog nws ho zoo ib yam dab es cia li yuav los kis rau yus ib tug zuj zus, cia li los noj siab noj ntsws ua rau sawv daws tuag. Qhov no sawv daws txhob me siab thiab yog hais tias koj pov thaiv koj tus kheej, thiab tsis tas li ntawd koj yuav tsum siv cov tshuaj li no coj los tua, los yog koj tsis muaj li no, koj tsis muaj nyiaj muaj txiaj los koj muab xab npum los da dej ntxuav tes thiab da dej txhua txhua zaus koj yuav siv koj tus kheej kov tej qhov ncauj qhov ntswg, los yog koj yuav mus muab mov rau tus ub tus no no, yuav tsum tau tiv thaiv koj tus kheej kom zoo, yog li tsis ntshai thiab. Es sawv daws txhob me me siab thiab. Tsis tas li tej phooj tej ywg tuaj los yeej paub hais tias lub caij nyoog lub sij hawm ntawm no mas yog lub sij hawm kub kub ntxhov ntxhov, ua rau sawv daws tsis sib nkag siab thiab. Thaum txawj hais lus ces txawj hais lus, thaum tsis txawj hais lus ces sawv daws yuav muaj lus kev tu siab. Yog li sawv daws yuav tsum tau thim xav es ua tib zoo sib tham sib coj sib hais mus rau qhov zoo nawb. Kuv kuj pom coob leej ntau tus lawm uas muaj tej kev tsis sib haum xeeb li no mas kuv thiaj xav hais tias yuav tuaj tham pem taug xaiv rau saum huab cua no, kom sawv daws tau hnov lawm tau paub lawm los sawv daws txhob ntshai thiab yuav tsum nyob rau hauv vaj hauv tsev thiab nco ntsoov ntxuav tes thiab da dej, thiab yuav noj ub noj no los yuav tsum tau pov thaiv yus tus kheej. Xws li tias npog ntaub qhov ntswg uas yus yuav mus tom kiab tom khw tej yuav tsum hnav tsho loj rau, es rau khau kom zoo. Koj mus koj los txog koj tsum hle koj cov khaub ncaws ntawd, yog koj tsis ntseeg koj tus kheej, koj yuav tsum mus da dej ua ntej tas koj mam los nyob hauv vaj hauv tsev mam los kov me tub me nyuam. Qhov no yog qhov tseem ceeb ntawm peb cov Hmoob, es sawv daws yuav tsum nkag siab li ntawd. Ho yog hais tias koj tsis tau mus rau tom tej kiab tej khw es koj tsuas mus pem hav zoov tej los xwb, kuv xav hais tias 100% koj yeej tsis muaj tus kab mob ntawm no. Vim tus kab mob ntawm no nws tsis yog los rau huab cua, nws los raws neeg. Neeg coj los mas nws thiaj kis rau koj tau. Yog neeg tsis tau coj los, koj tsis tau mus tuav tes nrog leej twg, tsis tau mus sib tham nrog leej twg mas 100 percent hais tias koj yeej tsis muaj tus kab mob ntawm no li. Koj muaj los tsuas yog tej khaub thuas dog dig raws tej huab tej cua xwb, mas txhob poob siab thiab. Es thov kom ib tsoom niam tsoom txiv ntawm peb sawv daws, peb haiv Hmoob thoob plaws lub lawj koj xwb ntawm no sawv daws txawj sib hlub na. Tsis hais mus yuav khoom noj khoom haus, tsis hais mus tej kiab tej khw, tsis hais mus rau qhov twg kav liam, tab sis nco ntsoov hais tias yog koj tsis muaj lub uas muaj cov ces uas nim no los tua phab nyaj no, no ces koj siv cawv cuaj caum los tau. Yog koj tsis muaj cawv cuaj caum thiab koj siv xab npum da dej xwb los yeej tau, los ntxuav koj txhais tes thiab da dej ntawm koj tus kheej kom huv si, koj mam mus rau koj tsev neeg. Yog li ntawd, sawv daws yuav tsum tau sib pab tiag tiag, tiv thaiv tiag tiag. Koj txawm yuav ntseeg dab tsi kav liam qhov ntawd tsis tseem ceeb, tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws yog peb lo lus uas peb hais ntawm peb lub qhov ncauj no los mus. Thov kom peb txhob txo hwj chim thiab ua tib zoo hais sib tham. Txawm koj tsis pub lawv tuaj los koj tsis los tias lub sij hawm no thov zam txim thiab na phooj ywg, vim rau qhov muaj mob muaj nkeeg thiab. Tsis txhais tias koj tuaj koj yeej nqa kab mob tuaj, tiam sis kuv txhais tias yog li peb yuav tau pov thaiv, koj los yeej ntshai, kuv los yeej ntshai ib yam. Es txawm tuaj sib saib sib xyuas los sawv daws yeej deb deb sib tham xwb, tham ib pliag tag ces tag. Yog li ntawd xwb es txhob pub muaj teeb meem. Ib txhia niam tsev mas tsis txawj coj thiab. Tus txiv tsev txawm tau nrog leej twg tham ib pliag kiag los xwb mas txawm siv cem hiav muag nti tias koj niam mus coj phab nyaj los rau peb tsam peb tuag tag vaj tag tsev. Qhov no kuv paub lawm hais tias ib txhia poj niam yeej coj li ntawd. Tiam sis kuv xav kom cov niam tsev sawv daws yuav tsum thim xav na, tsis txhob ua li no. Ho tej me tub me nyuam los tau mloog lus thiab es lub caij nyoog no tsis yog lub caij nyoog lees ua rau sawv daws yuav muaj mob muaj nkeeg los rau hauv vaj hauv tsev. Yog koj mob lawm mas kuv nkag siab hais tias peb cov Hmoob yog ib co neeg me me thiab luag lwm haiv neeg loj, luag yeej tsis tshua xav hlub peb sawv daws npaum li cas. Luag yuav poob nyiaj poob txiaj rau nej mas luag xus cia nej tuag. Yog li, peb ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws yuav tsum paub tiv thaiv tus kheej, vim rau qhov peb yog ib haiv neeg me me aiv nyob rau hauv luag lub xib teg zoo li no xwb. Yog hais tias peb muaj mob lawm, lawv yeej tias tsis hais tias lawv tsis kho, lawv yeej kho, tiam sis lawv tsuas kho raws li txoj kev txoj kev uas luag tej neeg loj txhob hais tau luag xwb, txhob hais tau xwb thiab. Yog koj yog nom yog tswv, koj yog tus txawj tus ntse mas tej zaum lawv yuav kho kawg kiag li lawv kho tau. Tiam sis yog pej xeem li peb los dig xwb ces kuv xav lawm hais tias lawv yeej kho thiab, tiam sis mas lawv tsuas lam kho ib yam li koj mus saib rau hauv Italy. Italy no yog, los yog nyob rau lwm txawv teb chaws uas cov neeg uas muaj nyiaj thiab cov neeg uas ua nom ua tswv thiab cov neeg pej xeem lawv coj mus faus na, twb faus sib txawv, kho los kho sib txawv na. Mas yog li ntawd peb yuav tau tiv thaiv es thov kom nej sawv daws txawj sib hlub thiab txo hwj chim. Ua dab tsi los tau, thov kom sawv daws txawj sib hlub, qhov ntawd yog qhov tseem ceeb. Kam noj kev haus kam ntseeg, koj yuav ntseeg dab tsi los kav liam koj, tiam sis txoj kev sib hlub, kev sib txo hwj chim, kev hais lus ntawm peb ceev faj tshaj plaws. Thov kom sawv daws mloog kuv zaj clip video no tag lawm, thov kom sawv daws ua dab tsi thiab hais dab tsi rau lwm tus los txawj xav. Ua tib zoo xav mam hais, ua tib zoo xav mam tham, thiaj tsis muaj lus tsis muaj teeb meem mog. Es thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau tus kab mob tuag awm ntawm no kom dhau mus, tsis txhob raug rau peb cuab xeem Hmoob los yog cov kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws tsis pub raug ib tug li. Yog li, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es lwm niaj lwm zaus muaj kev taug xaiv dab tsi los kuv mam coj tuaj tham rau saum huab cua no. Ua kom sawv daws ras thiab xav thiab es tsis txhob coj lub siab nqaim nqaim siab nruj nruj kub kub li ntawd, yuav ua rau sawv daws muaj plaub muaj ntug thiab yuav tag txoj kev sib hlub ntawm peb. Dab tsi tsis tseem ceeb tag nrho, peb ua neeg nyob yeej tsis dhau txoj kev tuag ib zaug, yeej yuav mus tib qho xwb. Peb txawm yuav ntseeg dab tsi los tuag lawm ces yeej kawg mus tom toj ntxas xwb. Yog li ntawd, peb yuav tsum tau sib hlub thiab txo hwj chim, koj txhob cem kuv, kuv txhob cem koj, koj txhob thuam kuv, kuv txhob thuam koj. Ua dab tsi yog koj lub siab ntseeg, koj lub siab xav tias ua zoo ces yeej meem ua mus xwb mog. Yog li ntawd peb yuav tsum tau sib hlub. Thaum nej hnov kuv lo lus no tag, los yog kuv clip video no tag lawm, kuv cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus sawv daws yuav txawj sib hlub tshaj qhov qub. Peb paub hnub no xwb twb tsis paub tag kis, peb tsuas paub hnub no hnub nyob xwb tsis paub hnub tuag. Yog li, sawv daws yuav tsum tau sib hlub tshaj qhov no 100 npaug, vim lub neej no tsis paub hais tias lub ntiaj teb yuav kawg los tsis kawg, sawv daws puas dim los tsis dim ntawm tus kab mob no. Mas kuj tsis paub hais tias yog koj yuav kis los los kuv yuav kis los los, los yog sawv daws yuav tsis muaj tus twg kis los qhov ntawd. Thov kom sawv daws lub ntuj lub teb los yog hais tias tswv ntuj tswv teb, Vajtswv los yog hais tias yus tus Vajtswv tsuas pov hwm nej thiab peb, koj thiab kuv, kom sawv daws muaj txoj sia nyob ntev dhawv thiab nyob nrog lub ntiaj teb ntawm no kom dhau ntawm tus kab mob tuag aws ntawm no mus. Es thov kom sawv daws lwm niaj lwm zaus peb rov qab sib ntsib pom ntsej pom muag txhua leej txhua tus nyob lub lawj koj xwb ntawm no. Peb Hmoob thov kom tso huab vam thiab tawg paj txi txiv los yog zoo mus xwb mog. Yog li ua tsaug ntau ntau rau tsoom niam tsoom txiv uas nej sawv daws qee lub sij hawm tuaj ntsib thiab tuaj tham mloog kuv lus tham pem rau hnub no. Es thov kom sawv daws txhob coj kub kub lawm. Yog hais tias raug rau leej twg los sawv daws yuav tsum tau hloov thiab mog. Es yog li ntawd peb thiaj muaj txoj kev sib hlub yav tom ntej. Yog li ua tsaug ntau.